Tere! Selles videos keskendun lehekülje vormindamisele. Vaatame, kuidas muuta paberi suurust ja orientatsiooni. Õpime lisama lehele veeriseid ning teksti paigutamist tulpadesse. Samuti peatun päise ja jaluse lisamisel ja vormindamisel. Esimesena liigume lehekülje vormindamise menüüsse. Selleks valime menüüst vormindus, format, lehekülje stiil, page style, lehekülg, page. Sama menüü avaneb hiire paremklahviga. Paberi formaat, nagu sa näed, on hetkel A4 suuruses, aga sa võid valida rippmenüüst ka mõne muu suuruse. Samuti saad lehekülje kõrguse ja laius ise määrata, trükkides nende lahtritel siin. Suund orientation alt saad valida lehele kas püstpaigutuse, inglise keeles portrait või rõhtpaigutuse, inglise keeles landscape. Kui kõik sobib, siis vajuta rakenda apply ja sobib OK. Veeris ehk margins on dokumendi äärtesse jääv vaba ruum. Tavaliselt jäetakse kirjalike tööde puhul vasakusse äärde 3 cm vaba ala, mis on mõeldud tööde köitmiseks. Ülejäänud servadest 2 cm. Lehekülje veeriste määramiseks tee kogu leht aktiivseks, kas hiirega lohistades või vajutades klaviatuuril Ctrl A. Seejärel vali menüüst vormindus, format, lehekülje stiil, page style, lehekülg, page. Veeriste ehk margins alt muuda numbrid nii, nagu soovid, et su dokumendil oleks. Mina märgin praegu nii, et vasakust servast jätan 3 cm ja ülejäänud servades 2 cm. Tegevuse kinnitamiseks vajuta nuppu rakenda apply ja sobib OK. Teksti paigutamiseks veergudesse märgista tekst. Kiiremaks teksti selekteerimiseks ja selle juures pealkirja välistamiseks pane kursor teksti algusesse ja vajuta Ctrl-Shift-End klahvi kombinatsiooni. See teeb kogu teksti, mis on peale kursorit aktiivseks. Seejärel vali menüüribalt vormindus, format, veerud, columns. Ja määra meelepärane veergude arv. Jälgi, et oleksid määranud ka mingisuguse vahe oma tulpadele, sest muidu jäävad tekstid üksteise vastu. Kui sul juhtub nii, et veergude määramisel tekib dokumendi ette üks tühi leht ning alumisel lehel ei ole veergudes olev tekst enam nähtav, siis selekteeri uuesti oma tekst kasutades klahvi kombinatsiooni Ctrl-Shift-End, vali menüüribalt tabel ehk table, teisanda convert, teisanda tabel tekstiks table to text. Tekstiveergude eraldajaks vali lõik ehk paragraph, kuid siit võid soovi korral ka midagi muud valida. Päis, header ja jalus footer on väljad, mida on võimalik lisada dokumendi üla- ja alaserva. Päisesse lisatakse näiteks töö autori andmed, nimi, kool, klass ja jalusesse lehekülje numbrid ning viited. Päise lisamiseks tee klikk dokumendi ülemisel tühjal alal, näiteks siin. See kuvab sinise nupu nimega päis vaikimisi lehekülje stiil, inglise keeles header default page style, mille paremas nurgas asuvale noolele tuleb klikkida. Koheselt lisandub päisesse kursor ja sul on võimalik hakata teksti vormindama. Näiteks saad muuta fondi suurust, stiili, värvi ja nii edasi. Kui soovid aga täpsustada päise paiknemist dokumendil, siis tee siit see esimene valik vorminda päis, format header, mis avab lehe redigeerimise akna, kus ülemiselt ribalt saad valida saki päis header. Teksti kordumist järgnevatel lehtedel saab reguleerida valiku sama sisu vasak- ja parempoolsetel lehtedel. Same content on left and right pages abil. Kui linnuk on sees, siis kõikidele lehtedele tuleb päisesse sama tekst. Kui linnuk on väljas, siis kuvatakse tekst ainult sellel lehel, kuhu trükkimist alustasid. Järgmise valikuga, sama sisu esimesel lehel, same content on first page, saab määrata, kas esimesel lehel kuvatakse päise tekst või ei. Vasak ja parem veeris, left and right margin, määravad päise või aluse kauguse paberilehe vasakust või paremast servast. Vahe spacing abil saad märkida, kui kaugel asub päis tekstist. Kui teed linnukese lahtris tekstiga kasutatakse dünaamilisi vahesid, use dynamic spacing, siis muutub päise või aluse kõrgus vastavalt sinna lisatud andmetele.
kõrgus, inglise keeles height, siin saad käsitsi määrata päise kõrguse. Kui automaatne kõrgus, auto fit height, on linnukesega märgitud, siis pannakse vahe automaatselt. Valikute kinnitamiseks vali rakenda, apply, sobib, okei. Järgmine valik on ääris ja taust, borders and background, mis avab sulle juba tuttav akna ja selle ma pikemalt ei peatuks. Kustuta päis, delete header, kustutab päise. Avaneb hüpik aken, kus pead oma tegevuse kinnitama, vajutades nupule jah, yes. Kuigi programm võimaldab lehekülje numbri panna nii päisesse kui ka jalusesse, on õpilastööde puhul siiski tavalisem lisada need dokumendi alläärde. Selleks tee lehe all tühjal kohal klõps. Vajuta nupu jalus vaikimisi lehekülje stiil, inglise keeles footer, default page style paremal serval asuvale kolmnurgale ja vali sealt lisalehekülje number, insert page number. Kui sa soovid jalust vormindada, siis vali jalus, vaikimisi lehekülje stiil, footer, default page style, vorminda jalus, format footer. Avanenud aken on samasugune nagu päise puhul. Kui soovid, et esimesel lehel ei ole lehekülje numbrit, siis võta linnuke välja lahtrist sama sisu esimesel leheküljel, same content on first page. Lehekülje numbrit saad lisada ka nii, et valid menüüribalt lisamine, insert, väljad, field, lehekülje number, page number. Viimane valik annab rohkemaid lisamisvõimalusi, näiteks kuupäev, kellaaeg ja nii edasi. Saab ka nii, et vajutad lisamine, insert, lehekülje number, page number. Järgmises videos vaatame, kuidas lisada loendeid ja pilte. Tänan vaatamast!